Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩna ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ. Twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 13 mwai wa mbee mwaka wa 2025. Nĩ vilingi wa maũvoo, tũmanye kĩla kyakĩtĩka Kenya yitũ yonthe, na ĩndĩ mũno isionĩ sitũ sya Ũkamba. Na ũla ũkwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Terry Mwende. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũleelya mũũngamo wake ĩũlũ wa mũika kũmũkosoa mĩtandaonĩ. Mũyumbe wa Machakos Town kwenda ene nthĩ mesũvĩane na angangany'a ũsũĩsyanĩ wa basarĩ. Seneta mwoloote nĩ UDA Gloria Orwoba kwenda silikalĩ yĩkĩe kĩthito kaũnĩ wa kũkita kaũ wa Blue Bile. Na aĩmi kauntinĩ ya Makueni kũthooewa maembe nĩ silikalĩ ala meũnyaĩĩkĩw'a masukulu kauta. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Nengelelye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea. Twambĩĩe. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũsomethya, kũtaa na kũkwata mbau amũika kwonany'a inengo syoo nĩ kenda syĩthĩwe itonya kũsangĩa nthĩnĩ wa kwĩana kwa nthĩ ya Kenya. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Lenana School, kauntinĩ ya Ilovi, Ruto ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ amwe ma ateti ala ũkũweta tamo mekwothothea amũika kũtwaĩsya syĩko sya kũlũnga silikalĩ yake mĩtandaonĩ na numano, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwasya kana silikalĩ yake nĩkwaka ilasi 3,500 kauntinĩ ya Ilovi ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũkwata mbau kĩsomo. Joseph Kĩtheka nũkũtũvingũĩa vilingi na ĩlivoti. And of the Holy Spirit. Mũsumbĩ William Ruto aineena ĩtina wa kũvingũa mwako wa ilasi sukulu wa mũsingi wa Lenana, ũla wĩ Ndagoreti ya ĩtheo mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwoneka aileelya mũũngamo wake ĩũlũ wa mũika ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao kũlũnga silikalĩ yake, vala wakũlya asyai matae syana syoo. Aitũla mũtĩ amwe ma ateti ala waweta tamo mekwothothea amũika kũtwaĩsya syĩko ithi mĩtandaonĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Ni vizuri wananchi kusema mambo yao na kusema matakwa yao na vile wangetaka nchi ikae na iendelee. Lakini katika hiyo mambo yote ya demokrasia, mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri yenye nidhamu na heshima. Waswahili wanasema heshima sio utumwa. Na kwa hivyo mimi naomba kwa heshima, tuheshimiane sisi wenyewe kama wananchi, tuheshimu viongozi, na pia viongozi waheshimu wananchi, na tutakuwa na nchi nzuri. Nyinyi kama wazazi, tafadhali nawauliza, na nasema hivyo mimi mwenyewe nikiwa mzazi, tuchunge watoto wetu wasiharibiwe na bad character, bad mentorship, kuna wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani? Ati unawachochea watoto wetu waendeshe matusi, waendeshe mambo mabaya, waendeshe tabia mbaya. Mimi nawauliza kama wazazi, let us look after our children. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mama yake atakuja kufunzwa na hawa wanasiasa wa tabia mbaya wa kusema watoto wetu watukanane. Maũndũnĩ makonetye kĩsomo kya CBC, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana nĩwĩkĩĩte kĩthito kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte kĩsomo kĩĩ kya CBC, vala waweta ta ũminĩte kũnengana ilovia kwa ayumbe nĩ kenda kwakwa kwa ilasi sya CBC kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF. Wewe ulitupea ahadi, na wengine wanaweza sema maneno mengi kule, lakini sisi tumeona ahadi zako unazitimiza. Mheshimiwa Rais, ulipokuja hapa, ulituahidi madarasa. Madarasa ndiyo haya. Pia tuambie wana Nairobi, umetupatia pesa 58 million kila mbunge tujenge madarasa, na hiyo pesa tuko nayo, tunafanya kazi kule kwa ground. Rais ametupatia bilioni 1 ya madarasa, na hiyo bilioni 1 aliweka kwa hii budget, ndo wabunge wamesema wamepata 58. Kwa hii budget ingine ataongeza hadi afanye madarasa 5,000, 3,500 zikiwa national government, 1,500 zikiwa ECD. Niliahidi watu wa Kenya ya kwamba nitanyorosha maneno ya CBC. Leo CBC Kenya, nimeweka mtaratara mzuri, nimeweka mpango mzuri. Tumeajiri waalimu 76,000 wapya. Tumejenga madarasa. Kufikia sasa, madarasa tumejenga ni 14,000 mpya. Tumehakikisha ya kwamba tunaweka funding model ambayo inasaidia watoto wetu wa TVET na watoto wetu wa vyuo vikuu. Ile vyuo vikuu ilikuwa na matatizo, tumetatua matatizo yao. We are now marching forward as a country in matters to do with education, because the education of our children is probably the most important thing we can give and the most important gift we can give to our children and to future generations. Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana nĩwĩkĩĩte maũndũ ma ũiiti mũsitalĩnĩ wa mbee, na mũno mũno walan'yo wa Linda Mama kwa amwaitũ ala mekũtetheka. Ya universal health coverage, program ile ya SHA. Pale nyuma, mambo ya afya ilikuwa ni ya watu wale walikuwa na NHIF peke yao. Wale watu wa NHIF ilikuwa ni either uwe na kazi ama uwe na uwezo ya kulipa. Mimi najiuliza, watu wa hapa Ngando, ni mtu ako na kazi na mtu anaweza kulipa peke yake ndio wanaweza kuwa wagonjwa? Si kila mwananchi anaweza kuwa mgonjwa? Hata yule hana kazi, hata yule hana uwezo. Ndio tumesema safari hii, mpango ya social health ni ya kila Mkenya. Wewe kazi yako ni kujisajili. Maneno ya Linda Mama ndio tumeweka mstari ya mbele zaidi. Tumesema hivi, na nataka munisikize vizuri. Kila mmoja wenu, pale nyuma ilikuwa inalinda mama peke yake. Sasa tumesema italinda mama, italinda mtoto, italinda mama, na sio kwa miezi michache, italinda kwa siku zote. Atongoi angĩ ala meatene na Mũsumbĩ Ruto evo mũyumbe wa Dagoretti North, Beatrice Elachi, na TJ Kajwang' wa Ruaraka nĩmoonanie kũtetea silikalĩ maikũlya ene nthĩ manenge Mũsumbĩ Ruto ĩvinda ya kũthũkũma. Wache Mheshimiwa Rais akanyage kazi. 2027 wewe utatoa scorecard yako bwana. Na muheshimu Mheshimiwa Rais. Na nilisema jana, sisi tunapenda Kenya. Linda Kenya yako. Sasa naona huko kwa mtandao mnasema alisema tuhame. Wale wanasema hivyo, kumbe ndio wanaharibu hii Kenya. Nilisema kama unajua huna boma ingine kwingine, kaa hapa, wacha matusi, usitusi president, heshimu Mheshimiwa Rais. Tuko pamoja hapo? Na sisi tunakanyaga baba akienda AUC. Sema broad-based government. Hiyo ndio mbele. Wewe ukisema ingine, hiyo ni yako, si ndio hiyo? Joseph Gĩthenge, ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, nĩwenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ĩvindanĩ ya kusũsya fomu sya basarĩ kĩlionĩ mbunge kĩĩ. Mũmbunge ũũ eweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya walany'o wa kusũsya fomu sya basarĩ, ve amwe ma angangany'a methĩĩtwe mayenda kũlikĩla walany'o ũsu kwa kwĩtya ene nthĩ ilovia, aikũlya ene nthĩ makũne livoti ma kũsĩĩa syĩko isu. Daniel Mwongela nĩ livota witũ kuma Masakũ. Ũũ maseso ma kũnengane fomu sya kusũsya sya basarĩ maendee na kũtwaĩwa ilionĩ mbunge syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mũmbunge Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Mule Mutiso elesya kana walany'o ta ũyũ ũvanĩĩwe kwambĩĩsya wodinĩ ya Mumbuni, Machakos Central, ũndũ ũmwe na Mũvuti kĩĩma kĩmwe, ndakũlya ene nthĩ mevathane na angangany'a ala methĩĩtwe mayenda ũlikĩla mawalany'o aa kwa kũmetya ilovia nĩ kenda mawatetheesye kusũsya fomu isu, na makũlya ĩngĩ makũne livoti na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana angangany'a asu mosewe matambya ma kĩ-mĩao. Mũikatate kwĩtw'a mbesa nĩ mũndũ. Bursaries forms ii nĩ free, na bursary tũnenganae free. No ũla ũkwĩtw'a mbesa, a make sure nĩwa report vandũ. Bursaries sya Machakos Town Constituency are free, nũndũ nĩ bursaries sya national government. Kana kwĩw'a nenge 5,000, 2,000, 3,000, kaĩ ngũsukume, vaithaa kya ũsukuma. W'onthe ũla wathi kĩtuonĩ ii tũnenganĩte na a apply, nĩ make sure kana nĩwakwata bursary vate kũsukuma na vate kũnengane hongo yoyote. Wengi mũmbunge ũũ nĩwaelesya kana ve ũtalo ũmwe wa ene nthĩ wĩthĩĩtwe ũte kwĩyumĩlya kusũsya kũkwata ilovia isu na kũtuma amanyĩw'a aingĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini matatetheka na mawalany'o moo ma kĩsomo kũendeea na ũnyama, ndenda mevathane na mĩtuo ĩsu ya kũema kwĩyumĩlya. Na mwaka ũũ nĩtũũnengane bursaries 78 million shillings. Twĩ na mĩthenya ĩtatũ ĩla tũnenganĩte ya kusũsya bursaries, matukũ 14, 15 and 16th. Na nĩngũkũlya akaaji kana ene nthĩ ma Masakũ meyumĩlye nĩ kenda matũmĩe ĩvinda yĩyĩ ĩnenganĩtwe ya kusũsya bursaries, nĩ kenda maikese kũka ũ complain ĩtina kana mayaanewa ĩvuso ya usũsya kana mayaakwata. Twĩenda matũmĩe ĩvinda yĩyĩ yĩnenganĩtwe nĩ kenda meusũsye bursaries. Kwoou nĩngũmũkũlya mwĩyumĩlye kuma wa kelĩ, wa katatũ na wa kana wardinĩ isu syonthe tamina ũnengane. Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla amwe ma ene nthĩ maendee na ũsũnzũmwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle, aingĩ moo o na kũvikĩa ũmũnthĩ mataaĩsa ũtũnga amanyĩw'a moo masukulunĩ. Check mbingĩ ninaendaa ikasyoka, vakoka complain ya kũtw'ĩka mũndũ ndanakwata bursaries, lakini naĩtaandĩkie check na kyasyoka. For example, masukulu nĩmasenzisye masyĩtwa, na twĩenda ũ capture exactly ũndũ yĩandĩkĩtwe vaa ĩũlũ, nũndũ check kĩkathi exactly ũndũ newsletter kana fee structure yĩandĩkĩtwe. Ta tĩisoma sukulu, ndisomea Tala High School, yeetawa Tala High School, yĩtawa St John's. Kyangũli Memorial yĩtawa Kyangũli High School. Kwoou twĩasya masyĩtwa ĩmasenzisye ma masukulu, requirement ya fee structure nĩ kenda tũ capture exact name. Ketha ndwĩ na fee structure, ũke na newsletter kana kĩndũ kĩla kĩ capturĩte sukulu ĩla mwana ũendaa kana vala bursary ĩkũandĩkwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Seneta mwoloote na kyama kya UDA Mwandu Gloria Orwoba nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩendee kwĩanĩsya mawĩw'ano ala yaandĩkanie na amwaitũ ĩvindanĩ ya kampeini, ateo eenda ĩka senati mũno nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa kũkitana na syĩko sya ithokoo sya kĩ-mĩvaĩ kana GBV. Orwoba aikathĩĩa nzama ya vamwe ĩla ĩnaseũviw'e nĩ President William Ruto kyumwanĩ kĩvĩtu kũthia na kwongeleka kwa syĩko ii, nĩwakũlya mbajeti ya silingi milioni 100 ĩla ĩnanenganiwe nĩ President ĩtũmĩke kwaĩlya koti sya kũsila makoani aa ma kaũ wa kĩ-mĩvaĩ vandũ va kũnengwa ayumbe ma amwaitũ. Aiweta wĩa wa ayumbe nĩ kũseũvya mĩao, ĩndĩ ti kwĩkony'a na kũthũkũmĩthya mĩvango ya silikalĩ. Benjamin Mwaka nĩ livota witũ kuma Nairobi. Seneta Gloria Orwoba nĩwaweta President William Ruto nĩwonanĩtye kĩeleelo kĩseo kya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma amwaitũ, o ta ũndũ wathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Ateo, ve na vata athĩnĩkĩe na kĩthito kũmina syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, yaani GBV. And I commend His Excellency President William Ruto because he is actually delivering to the Kenya Kwanza Women Charter, which he promised and signed to the women of Kenya. However, I would say that we need a more sustainable approach. We have within our current laws, we have many laws and we have many policies. We have the Sexual Offence Act that captures, you know, on the sexual offences and how to approach it from a legislative perspective. we have the Penal Code, we have the Protection Against Domestic Violence Act 2015, and even the ministry has a national policy on how to deal with gender-based violence and particularly femicide. If we cannot have perpetrators brought to book, if we cannot have convictions, for instance, because it's been very difficult to have convictions, because we have an issue of the chain of, when you're having the investigations, there's an issue of even evidence collection, particularly on matters of sexual harassment and things like that. So these are the issues we should, because if you have more people who are being convicted, then naturally there will be a behavioral change, because society will understand if you do this, then you are going to be arrested, then within 6 months you are going to be in prison. So, and if we focused on that first, then we can come later to talk about the advocacy and now having those conversations. Ĩngĩ ĩkathĩĩa nzama vamwe ĩla ĩnaseũvw'e kũthĩnĩkĩa mathĩna ma GBV nĩ President William Ruto. Okũlya budget ĩla President ũnenganĩte ya silingi milioni 100 kwa ayumbe onthe a mwaitũ nzikayonĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa thĩna ũũ itũmĩke maũndũnĩ angĩ ma vata, na mũno mũno maũndũnĩ ma kwaĩlya ũsili wa makoani ano. The issue here is that this 100 million should not be spent just on having conversations with people on the grassroots. We should prioritize our gender desks in the police stations. I have always said that this gender desk should move to the medical facilities, because the first point of response as a victim of gender-based violence is that you go to hospital, and that is where you have the evidence collected, that is where you can have your OB written, that is where everything can be dealt with. So I think if we put emphasis on the gender desk so that it's more efficient, and emphasis on the gender courts, then we'll be able to tackle at least, I would say, 50% of the issue. This 100 million would be better spent making the gender desk more efficient and making the gender courts more efficient. Ũndũ wĩ o vo nĩwaweta wĩa wa ayumbe ti kũũngamĩa mĩvango ya silikalĩ, ĩndĩ nĩ kũseũvya mĩao ya kwaĩlya mĩvango ĩno. I come from the opinion that as legislators, our work is oversight. We are not project managers. We should not be managing projects and going to spend money. We should be playing oversight on possibly the technical working group and those who are implementing on these things. What we should be doing, particularly in this coming session, is ensuring that we pass a law that we cap all cases of GBV to just last a possible maximum of 6 months. I feel this is where we should put the intent. So what I'm saying is, we welcome the 100 million. In fact, we need more. We need more money towards fighting GBV and femicide. But we also need to be careful on how we are spending this money, because putting together 1,000 people in a constituency and saying, "Stop beating each other," is a good thing, but it doesn't mean that is what will stop the GBV. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata asyai mbau kwaĩlya maũndũ ma kĩsomo, yu ĩkundi ya Caring Hearts and Hopes, kana Hands of Hopes, nĩmanenganie ũtethyo wa uniform kwĩ amanyĩw'a ma JSS sukulunĩ wa mũsingi wa Kangundo AIC. Maovisaa ma ĩkundi yĩĩ nĩmaelesya kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaolela asyai ũito wa kĩsomo, o vamwe na kũkwata mbau amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ya ũkwati mũnini, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ndĩvi sya masomo siendee kwambata na kwĩna maũmũ ma kĩũkwati. O tondũ Boni Mũtĩsya ũkũelesya nĩ kana amwe ma asyai nĩmaelesya ta mesĩlĩte ĩvinda yũmũ kũsomethya syana syoo. Kwĩanana na Bernard Kĩvuva, na ũla nĩ ũmwe wa maovisaa ma ĩkundi ya Caring Hearts, nĩ kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana asyai mainethĩwa na ĩvinda yũmũ, kwĩthĩwa maũndũ ma kĩũkwati mamavinyĩĩa mũno ngalĩkonĩ ya kĩsomo. Ndakĩtalĩ ethĩĩtwe aitethya syana sya Kangundo, Matũngũlũ na Ũkambanĩ. Mbee, kũi support kĩsomonĩ, kũĩvĩa syana fees, na oona mathĩna angĩ methaa na asyai ta uniform, na nũsapotĩte syana mbingĩ na uniform kana akasyũwĩa uniform. Nĩasyo nĩw'o sukulu wa katatũ kũwĩa syana uniform. Kwoou ndakĩtalĩ onete asyai mena mũio mũito wa maũndũ ala methaa me sukulu, na ĩndĩ akaamũa amatetheesye nĩ kana ĩndĩ syana sya Kangundo na Matũngũlũ na Ũkambanĩ itonye kũkwata kĩsomo, na itonye kũkwata kĩsomo vate kĩsiĩĩi. kwĩthĩwa asyai aingĩ mena ũkwati mũnini na matethasya o mawĩa manini maweta kĩĩ ta ũnĩko mũnene kwoo, na maikũlya matambya aya kũtambũkwa kwĩ ene nthĩ ala angĩ onthe mena ũkwati mũnini na mekwenda ũtethyo kũkwatwa mbau nthĩnĩ wa kĩsomo. Ithyĩ ta asyai nĩtwĩthaa na challenge kĩnene mũno ĩvindanĩ yĩla tĩkũmbany'a syana sitũ sisyoke sukulu, nũndũ ona uniform yĩla tĩnachenjĩte last year, yĩu tũ change yu, ona syana mbingĩ syĩ nayo. Nĩtwĩthaa na challenge kĩnene, ũkethĩa syana sitũ sya ripoti sukulu syĩ nzele, na twĩ na ũtanu mwingĩ vyũ nũndũ wa ũtethyo wa ndakĩtalĩ, na mũno nĩtamũthokya ĩngĩ na aendee na kwĩka o nesa kĩsionĩ kitũ. Ithyĩ ta asyai aingĩ twĩthaa twĩ housewives, na angĩ twĩ maasila, na twona ve na ũtethyo mũnene mũno kwitũ. Nazieta Mũtheu nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ wa Kangundo High, aelesya kana asyai aingĩ nĩmakuaa ĩlungu yĩasa maĩsa ũkwata uniform ya amanyĩw'a, na kĩĩ kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo na amanyĩw'a aingĩ kwĩkala masukulunĩ mateanĩe. E partner naw'o wa Caring Hearts, mone kana nĩmatũetea uniform. Kwoou ũmũnthĩ nĩ na ũtanu kwasya kana nĩweanĩsya kĩla waisye, kwĩtha e na ngoo nene na ya kũtũnga back to the society. Kwoou this is a way of giving back to the society, and I want to appreciate kĩla wĩthĩĩtwe akĩka. Uniform yĩĩ twaetewe, nĩtũkwenda kũtũnga mũvea nũndũ kũwĩ o kana uniform yĩ full. Mũno mũno isionĩ ii sya kũũ mashinani, wĩthĩaa kana nĩkooka grade 7, na no kekale kate na uniform term ĩkathela. Kwoou tũina kũtũnga mũvea nũndũ yu syana ila site na uniform siendie grade 7 syonthe nĩsyakwata uniform. Nĩtaetewe ma uniform 128, ala syana ii syathimiwe mwaka ũyũ ũnavĩtie, na syonthe nĩsyakwata. We are here as representatives of Christ and the way that he cares for you as he does for us. We heard about your school from Vincent Kituku, and he was very pleased with what God was doing through your school and gave us the privilege of getting some funds together to support the opportunity for Caring Hearts to construct or to sew the uniforms for you. And so we're here to honor you and to be a part of God's providing for you. I don't know if I will be coming again, but yes, Caring Hearts and the people that support Caring Hearts in our country will be coming to support you guys again. I would love to come back and support you, but I don't know if I will be the one coming to represent Caring Hearts from America to you. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Saa 2 sya wĩoo itielye ndatĩka 7, na twamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ na maũvoo mbeange nĩmokĩte, kwoou ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. Nĩtwasyokethya. Atumĩa kuma mbaĩnĩ ya Mijikenda kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwata mbau walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, na vala maweta kana nĩwĩthĩĩtwe wolete ngalama sya ũiiti, na mũno sivitalĩnĩ sya dispensary. Maineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala meũvundĩaw'a vata wa kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ, atumĩa aa nĩmakathĩĩa SHA vala matũla mũtĩ ateti ala methĩĩtwe maileana na walany'o ũũ, o tondũ Angelina Musee ũkũlivoti nĩ kana nake mũtai wa maũndũ ma ũteti ovisinĩ wa President Karisa Nzai nĩwenda ateti mavete ũteti sekitanĩ ya ũiiti. Aneenea ngalĩko sya Jomvu kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, na ũla nĩ Karisa Nzai, atumĩa aa nĩmaweta kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũvũthĩĩsya walany'o ũũ nĩkwĩthĩwa ũvanĩĩte kũmatethya ene nthĩ onthe. Kama wewe unajiandikisha bure na unatibiwa bure, mambo ya kutumia pesa inatokea wapi? Mambo ya matibabu finyu inatokea wapi? Kwa kweli ni bora wewe mwenyewe umejiandikisha. Kwa yule ako na pesa atalipa, yule hana pesa kama sisi wazee ambao umri wetu umefika huu, hatufanyi kazi, hatulipi na bado tunatibiwa. Na hiyo mi mwenyewe nimeiona na nimehakikisha. Nimeona kwamba hili ni tegemeo la sisi, umri hasa wetu kama wazee. Hiyo itatufaidisha sana. Tuna maradhi madogo madogo na SHA itatusaidia. Kwa hivyo nahimiza wenzangu, viongozi wenzangu, tushikane pamoja, tuitikie mwito wa Bwana Rais wetu ili tuweze kufanikisha jambo hili na litatusaidia sote. Nĩmakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya nĩ kana kwĩyandĩkĩthya na walany'o ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mainatiwa ĩtina kana kũnyamaĩka kavindanĩ kala makwenda kũkwata ũthũkũmi wa ũiiti masivitalĩnĩ. Mimi mwenyewe nishajiandikisha na SHA. Na mimi ni chairman wa CBO yetu ya Wamijikenda hapa Jomvu. Tuko karibu watu 100. na hiyo nitafanya bidii vyovyote nihakikishe kila mwanachama amejiandikisha na familia yake. Tumeamua kwamba tutaenda door to door ili kuelimisha watu wetu, badala ya kuwaacha wakipotoshwa na watu ambao hawana nia ya kuwasaidia, tuwe tunawaeleza kwamba SHA ilikuja kwa ajili ya kusaidia, hasa kwa yule ambaye hana pesa ya kuchangia. Maana sasa hiyo inaletwa hiyo dhana ya kwamba eti unatumia pesa, sijui unatumia pesa, alafu matibabu ni finyu. Si ukweli. Kavindanĩ kau, wĩtano nĩwaumw'a kwĩ ene nthĩ na ndongoi sya kĩũteti maeke kũlikya maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa kĩnandũ kĩĩ mbya kya SHA, nĩkwĩthĩwa kĩvanĩte kũmatethya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kũkwata ũiiti kwa kũĩvĩa ilovia nini. Ikiwa humpendi Ruto, humpendi tu kibinafsi, lakini maswala ya afya ya umma kidogo tungetuliza boli, tukaacha kwamba hili jambo liendelee. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini mimi nilienda nikahudumiwa, dakika 5 nilikuwa nishakuwa registered mimi na mtoto wangu, which means zile teething problem ambayo SHA ilikuwa iko nazo zishaanza kutatuliwa. Hakuna mtoto anazaliwa akaanza kutembea, ni lazima ataanguka huku na huku. Kavindanĩ kau, Karisa Nzai, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, nĩwaumya wĩtano kwĩ ndongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na kĩnandũ kĩĩ nĩ kana mavikĩĩe kũtetheka. Na tumeamua, tuko hapa chini kuhakikisha kwamba hili eneo la Jomvu litaweza kuongoza kwa registration ya SHA, kuhakikisha kila mtu ambaye ako katika eneo hili la Jomvu anaweza kupata matibabu yale ambayo yanastahili. Na ningeuliza viongozi wote, hili tusilifanyie siasa. Hakuna haja ya siasa, hii ni maisha. Kwa hivyo, kila kiongozi ambaye ana uwezo wa kushawishi watu kuhakikisha wanajiandikisha, tulifanye hivyo ili kwamba tuokoe maisha ya kila Mkenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tuma ku Mombasa, silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi nĩyakwata matunda ma maembe kuma kwĩ athooi ma matunda ala meũnyaĩĩkw'a isionĩ kana imanyĩsyonĩ syĩ mwanya kauntinĩ ya Makueni. Aineena minista mũvĩanĩ ũsu, Mwandu Joyce Mutua, nĩwakũlya aĩmi kwosa ĩvuso yĩla yĩnenganĩtwe ya ũthoosya wa maembe asu kenda kũunĩka na thooa mũseo, na vala aĩmi makũlw'a kũsũvĩa mĩtunda yoo kumana na maũwau ala matumaa kana matunda ma maembe makwatwa kana matakwata athooi. Ota nĩmatũnenga maembe, twakwata kĩlo 8,000 sya maembe donation, na twĩtwaa masukulu, especially children's home, nĩvo tĩkũtwaa maembe asu, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa then twĩ wakati wa season ya maembe, ithyonthe nĩtwasherekea product ĩno yitũ nzeo ya Makueni. Makueni yu nĩyo ĩtongoetye Kenya maũndũ ma kũproduce maembe. Kĩla ndonya kũweta nĩ kana soko ya export ya maembe, ĩla tũnamũtavasya, ĩla tũnamũnengaa pheromone traps, tũyasya tũ create low pest zone. Soko ĩsu ya maembe yu nĩ available. Na nĩtĩkwona maembe ũndũ mekwoswa vaa maendete export market. Tũsisye wĩse kwĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa kũsũvĩa siembe sitũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩwa maembe ala tũũkwata next season, tũikũkwata maembe mate kwĩtĩkĩlĩka kũthi soko sya nza. Nĩ ala manatemete maembe, ala tũkũsũanĩaa kũtema maembe, tũikatete kũtema maembe, nũndũ maũndũ maendeeye na kũseũva. Going forward, maembe maitũ twaĩle kumasya grade 1 for export. Na twĩ na maembe maseo, exporter ndatinda aendete kũmantha maembe kũndũ kũngĩ, nũndũ twĩ vakuvĩ na port ya Mombasa. Ũkeethĩa nĩwakwatĩla maembe make vakuvĩ. Kwoou, kĩĩ nĩkyo tĩkũ focus nakyo. Ala ĩndĩ mataketĩkĩlĩkaa export, nĩmo tũkatwaa kwa processing. Kwoou, tũkwatĩanĩe kũthesya maembe. Etha ve kĩndũ ndonya kũtũngĩlĩĩla ĩngĩ na ĩngĩ, nĩ kana kwamba tũkwatĩane twĩse kwĩthĩa nata tũtonya kũmina wadudu maembenĩ maitũ. Twĩtiana na sya maembe nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki kwĩ ũmũnthĩ nĩwakomana na magavana kũneenanĩsya ĩũlũ wa isese sya ũtandĩthya nthĩnĩ wa kaunti ila syĩtawa County Aggregation and Industrial Parks. Ũmbano ũla watwaĩw'a mawĩkalonĩ make kĩsionĩ kya Karen, kauntinĩ ya Ilovi, Kindiki nĩwaumbũla kana silikalĩ nene yĩ ngwatanĩo na ila sya kaunti nĩ kũĩkĩĩthya kĩla kaunti yĩ na kĩsese kĩmwe kya ũtandĩthya. Ayasya oyu isese 19 nĩsiendee na kwakwa kauntinĩ kĩvathũkany'o. As we live here, we should live in that clarity. Achieve the intention. This year, I believe, having looked at the information, of course, I have to go to the ground and verify on a case-by-case basis, but I am convinced if we work hard this year, about between 6 and 10 of the CAIPs, all those issues I have said here, the three issues of the brick and mortar completion, the production issues, and marketing issues will be resolved. We can actually commission between 6 and 10 CAIPs towards the end of this calendar year, 10 months from now, if we work on a daily basis. And that will be a huge score for both levels of government. You know, a CAIP is not just a building. There are many things around production, marketing, and incidental issues. Some of them are trade issues, trade-related policy and other measures. And therefore, here, as I have said, those are for me the three issues that I thought, even if we don't go into a lot of details, map out, and then in terms of implementing the decisions of this meeting, we can, between the national government and county government, go to the field and address the completion and other issues on a CAIP by CAIP basis to make sure that by the time the CAIP is commissioned, it is operational and it gives the value that was intended to be given. So that is the agenda for this meeting, plus, of course, the funding issue. There was something around funding, et cetera, et cetera. And so we leave here with clarity on the phase one CAIPs. Ũla etwĩe mũnene wa mũvĩa wa kwĩanĩsya ũthũkũmi silikalĩnĩ nene kana Government Delivery Service, GDS, Peter Mbae, nĩwatia wĩa kwa kĩtumi kĩla ũkũweta ta maũndũ matathĩnĩkĩwe nĩ mũnene wa ũthũkũmi silikalĩnĩ ĩsu Felix Koskei. Nthĩnĩ wa valũa kwa kana wa kũtia wĩa, Mbae nĩwaelesya ethĩĩtwe aikomana na mathĩna maingĩ ala matumĩtw'e atathũkũma ũndũ vaĩlĩte kuma ĩla wanengiwe wĩa ũsu mwakanĩ wa 2023. There has been a lot of frustrations, and I don't want my name. I have a history, I have a record where I've come from for the last 10, 20 years, where I've worked before in my county of Nakuru, what I've done. I don't want to come and mess it here because I got a job. If the work cannot be done, I don't want to be associated. Because what will happen, one day somebody will ask me, "Why didn't you deliver?" Then I'll say, "I had issues." They will ask me, "Why didn't you say then? Why now?" Then something will happen. Everybody will go. It will be said that the guy who is head of GDS is this one. I better speak early today to say, I don't think the kind of how the government tracking delivery work is being done is going to produce the results that we promised Kenyans. That is what I think. But number two, very importantly, it's not possible to do development in a toxic political environment. Let me say this again. It is not possible. Anytime development sees conflict, it runs away. Anytime development sees conflict, you can only serve, do projects and program when people are at peace and they are appreciating. So when the political environment as it is today becomes so toxic, when people are standing leaders abusing other communities openly, when they are abusing other people, how do you take development to them as government? If today I go on radio or TV to begin talking about projects, the people are hurt because they were abused very badly. It cannot work. So either we decide that we suspend performance and delivery of government until after the elections, because it's not possible to do both. So if we decide as a nation that we want to suspend everything else, we do politics and abuse every other person, including leaders. They go abusing each other community. You are causing hurt feelings. You are causing pain. You cannot go and promise them projects. It's not possible. So why should I spend my time in something I know is not productive? I would rather just say, kila mtu alitoka kwao. You know, hakuna haja ya kubebana hivi hivi. Mnabebwa hivi, namna hii, namna hii. Kila mtu alitoka nyumbani kwao. Kikiumana anaambia, "Please, pole, nilikuwa nimetoka kwetu, wacha nirudi kwetu nyumbani." It's as simple as that. There is a big hue and cry about unfinished projects for government. Our work was supposed to go on the ground and look at what is being happening and make sure it happens. If it's not happening, I don't want to be part of that game because it's gonna mess my name for nothing. Why? Aya, asu nĩ maũndũ me silikalĩnĩ, athũkũmi no maendee na kũtia wĩa. Ũsu nĩwatia wĩa asya we ndesa ũthũkũma nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko asu, onie me mathũku, na ĩndĩ nĩweew'a ũndũ waneena. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange kwa oyu ũthyũmũonĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa haki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya na mũya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa PCEA Scottish Mission, ũla wĩ kaunti ya Makueni Kibwezi, kĩlio mbunge kya Kibwezi Thange Ward, wambĩĩw'e nĩ missionaries mũonza kuma Scotland, ala mavikie Kibwezi matukũ 16 mweinĩ wa 10, mwaka wa 1891, ala maĩ Thomas Watson, George Greig, ũla waĩ engineer, John Linton, Raman, na Moffat. Nũndũ wa kũthĩnw'a mũno nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na ũwau wa ndetema na mawĩthyũlũlũko ma Kibwezi, nĩmamũie kũmantha isio ila matonya ĩkalaa syĩ na mawĩthyũlũlũko maĩlu. Kanisa wa Kibwezi oyu wĩ na athaithi 62, na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana ndiwa ũla wĩ na syana 40. Matukũ 9 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 1991, Central Youth Committee ya kanisa wa PCEA Kibwezi nĩmaakie ũkũta na tũvulĩ nthĩnĩ nũndũ wa kũlilikana missionaries ala matiiwe nĩ mathayũ moo katĩkatĩ wa mwaka wa 1891, mwaka wa 1991. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatĩa Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatĩa Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025 kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Karibu tũendee. Ĩseso ya kelĩ ya kũthũima ũthũkũmi wa athũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ kwa mwaka wa ũthũkũmi wa 2023, 2024 nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ. Aitongoesya ĩseso yĩu maovisinĩ ma mũvĩa wa ũkolany'a wa koti KRA, mũnini wa mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ nene Eliud Owalo nĩwasya ĩseso yĩĩ yĩtetheesya vanene ũkolany'anĩ wa ilovia sya silikalĩ na kĩĩ kĩisukumĩa ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ mwene nthĩ. The evaluation, for avoidance of doubt, will be undertaken in full conformity to the ingredients of the 2023-2024 performance contract. That performance contract was negotiated, validated, and ratified during sessions between the Public Service Performance Management Unit and yourselves. It entails very, very clear interventions in the areas of enhancing the collection of exchequer and agency revenue, improving the revenue to GDP ratio, increasing the active taxpayers, which means widening the revenue base, enhancing the ratio of collectible debt to total revenue, facilitating prompt value-added tax refunds, and also improving the customer satisfaction levels. The implication of this is that the performance appraisal, good people, will be undertaken in strict conformity to the expected outputs and the output indicators or performance indicators that were there in the performance contract, as well as the targets. Mũvĩa wa wĩnzi wa mavia me lato nĩwatwaĩĩsya ũmbano wĩ mwanya kauntinĩ ya Taita Taveta kũneenanĩsya mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte sekita ĩĩ na kũmantha nzĩa sya kũmathĩnĩkĩa nĩ kenda kũũwaĩlya na kũũkĩlya ũtonyekanu wa w'o wa kũsangĩa wĩana wa ũkwati vaa Kenya. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũũ vala mũandĩki mũnene mũvĩanĩ ũũ Elijah Mwangi waweta kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya kaunti ya Taita Taveta nĩyatetheka kumana na mavia ma lato ala maumaa kĩsionĩ kĩĩ ta ala ma kũseũvya syĩndũ sya wanake kana gemstone. I'm here to represent the people of Voi. I serve in the National Assembly. I serve Kenyans. Rasilimali yetu itaserve watu wa Voi, Taita Taveta na Kenya. Allow miners and dealers to trade in tsavorite and ruby. Capacitate them to be able to extract. Once, if miners here, right, are extracting, and they have the support of engineers and geologists and gemologists, Dealers will automatically either come here to this Voi Center to buy, because as they export, because the regulations are friendly to them and there's ease of doing business, those dealers will go out. In fact, there will be no space for Sri Lankans. We have the capacity to stop that. Kwamba madini yetu yanapochimbwa kutoka kwa mashimo pale, watu wetu wanashinda mikono yao vile inakaa na mazingira yale wanachimba madini, waweze kupata thamani ya ile jasho yao. Kwa sasa hawapati. Because we want to see to it that all stones that are extracted within this country are done value addition, and specifically from this Voi Gemstone Center. And more so, as we approach the licensing period, because now the licenses, the dealership licenses that were issued have expired because they run the calendar year. As we proceed to renew our licenses or issue new dealership licenses. If you are renewing your mining permit, we require you to tell us in terms of performance the amount of royalty you have paid to the government. That is one of the performance criteria ile tutatumia in evaluating renewal of mining permits. Kĩtuĩ kya nthĩ ya South Africa vaa Kenya, Mnimwa Johannes nĩwatongoesya nguthu ya ene nthĩ kuma nthĩ ĩsu kũthokea kaunti ya Embu nzikayonĩ sya kũelewa kĩthĩo mbeange na kwaĩlya ũtandĩthya katĩ wa South Africa na Embu. Nguthu ĩĩ na ĩla yumĩte mbaĩnĩ ya Dlamini Ampantu nthĩ ya South Africa na nthĩ ya Eswatini mavikĩte Embu kũmantha umo wa, kana umo woo na ũla meũweta ta wa kuma kauntinĩ ĩsu. Beautiful photos, please. They are mainly coming to check the area where they believe that their forefathers originates from, and that's around Embu area. We will be touring some of the sites where we'll be shown by the Office of the High Commissioner and Mr. Kanake, and they will then first hand find out the history of their forefathers. And this particular mission on which we are today is one of those that can be taken a little bit for granted, yet it is an important step, because a people that doesn't understand where they come from, where they are, such a people will fail to forge a successful way forward. We are here to connect with our roots. We are here to meet our brothers. We are here to meet our leadership. We are here to say, "We belong to you, you belong to us." They are mainly coming to check the area where they believe that their forefathers originates from, and that's around Embu area. We will be touring some of the sites where we'll be shown by the Office of the High Commissioner and Mr. Kanake, and they will then first hand find out the history of their forefathers. Indeed, they are on a very noble mission to reconnect with the people of Embu because of historical connections, and this is very noble. It fits in very well with the vision of His Excellency the President. His Excellency the President, Dr. Ruto, insists that African people are one community. You remember when he took over the leadership of this country, he announced that in this administration, there'll be no requirements for visas for people coming from African country to Kenya. So this is part of the mission, and as you know, Kenya is the cradle of mankind through the Turkana, the early man. So all these are people-to-people connection.